Gavana wa kaunti ya Masako Mwandu wa Ndeti ni wamenda alamethi twema imuvu wa kiuteti kwiyumbanisi uthukumi mbeange wa mwene nthi na uteti muvyo ethi wani mekuendea na kumuvingi sandhini wa uthukumi wake. Wavina eweta uthukumi wake wa miaka ili ni wokilitie vyuvi ya kumoseuvisya ndeto sia uvungu na vala umbula kananda mbuka yake ya UK tena ya kumandhia ene nthi ma Masako maendeyo. Oingi wavina ni wamenda ene nthi ma Masako kumukwata mbau nthini wa uthukumi wake ndeto ila wanene achathene cha uthaithi kanisani wa Mayuni Catholic kuya yata Ben Musau ena mauvo. Gavana wa Ndeti ni woneka chumia uneni muvyu na ula woneka ochelekela nthu siake sia kiuteti na vala wathana uthukumi mbeange wa mwene nthi aimenda ya kuyumbanisia uteti muvyu ketha ni mekuendea na kumuvingisa nthini wa uthukumi wake. Mwenda ni kale nzai kana mwenda ni kale munyambo ni kale munyambo tibo na munyambo mukakwanza yo muthukumbe wangu nundu ni saubiye muno mona makasiona mundu muka ni mundu muka ya alama nenga ekibila onatumia na ase mebaba na imwana onateke amwaitu ni mesi mundu lame unenga chao kibila ko wimuthia we nundu we mundu ume uyasia wenda kibila kicha kwa cha governor manyana nengiwe na ume asuli mesi no niki hata lakini akwani ndo matabia nye nithukuma na tiko na siasa. Wavinya eweta uthukumi wake wa miaka ili kavindani kala withitwa ofisini iwo ukilite vyo viji na kutuma asa uviguo na ndeto sia uvungu na vala wa umbula ndambuka yake kavindani kala unainthi ya UK tona iwa kumandhia ene nthi ma Masako maendeyo. Nono mbwasisia development ila ni mwikite miaka yana ili onokatala miaka komite ikia ngai by development yao kana Masako na ngwaini nikeu nichomekata na ukia na makuli ele ila manene ila gewasio itebalasie gewaita toneka ya nienda dawa sibitali ningwa nenda malelu nienda kiwu mwana mutuma nola umasiasinu atwaitenza na yodhikuya ngataba nietete nietete kumusi nanye ninayo utabine nono na tabi ya fire engine ziana na nengomana na izune mwekata na nina tabi yeni onaitanda si asibitali ningunema na sindu ingi ninabe tonakana adwani mama niyongweteana ni mwisiu ila imwandimu somu nemo Nigeria nengi zichao sisi ndumingi mwa tatuwezi hapa onegi sente kamuke hawa mwawe nikite takizaka cha mundu baisi ndumingi mwa tabichesi hapa mingi sio bungu ila mwa mutawazia kuma 2013 ndi kampeni mwaono na kimwe oingi ni wamesova ene nthi ma Masako kumukwata mbau nthini wa uthukumi wake. Number 1, I'm answerable to God. Number 2, I'm answerable to the people of Machakos County. No, ngai sekile through inywe amwenda imukanenge mwana wakwa chao kibila na kwa kibila ni mwe it doesn't matter kila mundu kunena so long as nini na Mungu wakwa na ngai wakwa na nini sindie kakindu kithuku ama peace. Vilingi wa mauvo Mutongoi TV mava kanisani wa Catholic wa Mayuni yata kauntini ya Masako niye nitawa Ben Musau.